arkadaşlar. Şimdi sizlerle böyle köpek balığı oyunu oynayacağız. Bu oyun normalde 4 kişilik ama bu oyunda bir timsah kırıldığı için 3 kişilik oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu oyunun amacı şöyle. Burada bir sürü top var. Bu topların hepsini buraya döküyoruz. Sonra döktükten sonra geri sayım yapıyoruz. Başlıyoruz. Timsahlara herkes basıyor üst üste. Timsahın kuyruğuna bastığınız zaman açılıyor ağzı. İçeriye top geliyor. İşte böyle en çok topu olan kazanıyor. Bir örnek gösterebilir misiniz Miraç? Tamam, gösterelim. Yusuf ben kırmızıyı alayım. Sen mavi al. Hatta ben yeşili alayım, sen kırmızıyı al. Tamam. 1, 2, 3. Şurada kaldı. Bir dakika. İşte böyle. Hadi sayalım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 8, 9, 10, 11, 18 Yusuf benimki. 19, 12. Aklına tut. 18. 18. Dur, ben bir tane kağıda not alayım. Yusuf ver, ben seninkini sayayım. Dur abi. Şimdi en baştan saymak zorundayım. Tamam ver. Say, bir şey olmaz. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Top kalmış Yusuf abla. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yusuf sen kazandın. Yusuf kazanmış. Ben 18'dim. Mesela hala çekim yapıyor musun? Evet. Yusuf gel bir tur daha oynayalım. Mesela sen şey demiştin ya. Ya kalmamış. Ben koydum da aynı. Bu oyunda hızlı basmak değil amaç. Aslında biraz da şans işi bu oyun. Yani Çok azıcık. Miraç Yüzde- o kadar hızlı bastı ama Yusuf yavaş bastı. Bak ona rağmen Yusuf yendi. Bu oyunun %5'i şansla ilgili. 1, 2, 3. Ağzını aç da gelsin içeri. Tamam, ben yedim. Yusuf seninki fazla, buradan zaten görüyorum. Seninki fazla. Hadi say. Arkadaşlar oyun böyle. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yusuf senin diyeceğin bir şey var mı? 5 like, 6 abone olursanız Videoların devamı gelecek. gelecek ve kutu oyunlarının devamı gelecek. Sizin için bir tane daha çekeceğiz. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.